Pini niphai pho Thangthang achiklo pachetondunsi aningkanvang ason penang lethot ta rong rup isi choklem chodam mesenji aphan pusi Than Rongker karklipon. Lasonsi alohi aman pen EM Raju Tisso, KAAC chetongdunsi Habiram Rongphar arat aphan chingki chethan kangsi moning kevangji Than Rongker apharman ta chingvai chingsai pedopon. Lapen aning kemepik abangphu atum Habiram Rongphar arong along kaiketa kacherap chetodunver, lake Suresh Timung, Kontilar Mojumdar, Madhuroi atum pining lethot ta tangka pi pajir tekang. Labangso adovan tin along karklipon akurusar amen lake Moniram Rongphar, Hemphu Arnam, Mukrang Arnam, Rasinja Arnam, Adungthu, Rong Anglong Arnam, Riso Arnam, Longle Hi-i lake Prakash Rongphar pensi karklipon. Dikrut Arnam lake Daising Singnar pensi arklipon. Nibut Arnam lake Rajesh Rongphar ahin pensi arklipon. Sonti Sonbon lake Mongol Sing Singnar ahin pensi arklipon. Song Arnam lake Sonaram Singnar pensi arklipon. Bura Gohai Arnam lake Mahamaya Arnam lake Member Rongphar pensi arklipon. Pining asengkan isi aphan ke vomut vokan tame mesen lapen choklem chodam ta mesenji pusi kurusar atum pen nangpachinidun. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Dei nang, Riso nang ujang nang pusa ka thalo nang. Bolo pen pusa pen sadi pari pusa bar ba. Mana. Da, ba, da, ba, da, ba, ni, do, ba, da, keri, do, ba, keri, bolo pen pusa pen le. Di, la, puna, di, di, bolo suri, la, kali, baru, la, kali. Jalan, jalan, mampu.